том, что он меня проинформировал, что он сегодня подписал указ о действиях. Ну, вчера все обратили внимание на то, как вы и Владимир Путин пожали руки после слов о совместном ядерном оружии у нас. Ну, я уже говорил вашему коллеге с иного канала, что речь шла о том, что он меня проинформировал, что он сегодня подписал указ о действиях наших по размещению ядерного оружия в Беларуси. То есть речь шла о документе конкретно. То есть принято решение уже? Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно. Ну, нам надо было подготовить там и места хранения и прочее, прочее. Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерных боеприпасов. Уже началось? Уже началось. Оно уже в Беларуси? Возможно, я приеду, посмотрю. Presiden Belarusia Alexander Lukashenko mengatakan bahwa senjata nuklir Rusia telah mulai dipindahkan ke Belarusia sebagai bagian dari perjanjian bilateral. Lukashenko mengatakan ini di sela-sela Forum Ekonomi Eurasia tertinggi di Moskow pada Kamis 25 Mei 2023. Video terkait juga diterbitkan oleh media pro pemerintah Belarusia dan media Rusia Today. Untuk pernyataan klarifikasi, Lukashenko mengatakan bahwa senjata nuklir Rusia sudah ada di Belarusia dan ia akan segera datang melihatnya. Kamis pagi, Menteri Pertahanan Rusia dan Belarusia menandatangani dokumen tentang pengerahan senjata nuklir taktis di wilayah Belarusia. Sebelumnya pada Maret, Putin mengumumkan negaranya berencana menempatkan senjata nuklir taktis dengan jangkauan dan daya ledak yang relatif pendek di Belarusia. Penandatanganan perjanjian ini dilakukan ketika Rusia bersiap menghadapi serangan balik yang digembar-gemborkan Ukraina. Pejabat Rusia dan Belarusia menggambarkan langkah ini sebagai respon terhadap sikap permusuhan dari Barat. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!